Дьоппуоннар оонньуулара танграм диэн ааттаах сөп. Бу хаптаҕай фигура буолар. Холобура бу сөмөлүөт курдук быһыылаах алта квадраттан турар куб тэнитиллиитэ. Геометрия биһи тулалар эйгэбитигэр, күннээҥи олохпутугар эмиэ баар. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү биэриигэ биһиги ааспыттааҥы тиэмэбитин салхыыбыт. Геометрия өйдөбүллэрин бу кыракый оонньууларынан уонна тэттик сорудахтарынан хайдах оҕолоргутугар иҥэриэххитин туһунан кэпсиэхпит. Бу барыта эһиги эһиги оҕолоргутугар бу инники буолуохтаах ОГЭ-ҕа уонна ИГЭ-ҕэ бэлэмнэнэргэ күүс-көмө буолуоҕа дии саныыбыт. Аны билигин бу сорудахтарбытын уустугурдабыт, геометрия фигураларын кытары задача суоттуубут. Ону оҕолорбутугар биһиги бу курдук кумаахы кырадаһыннарын биэрэхпитин сөп. Бу эрдэттэн бэлэмнэммит сорудах буолар. Барыта сэттэ фигураттан турар. Үс муннугун арааһа улахан кыра орто, ахсаана биэс буолар. Уонна икки түөрт муннук баар параллелограмм уонна квадрат. Оҕолор бу фигуралар ааттарын билэллэр, ол гынан баран сорудах атыҥҥа сытар. Кинилэр бу сэттэ фигураттан биир улахан квадраты хомуйуохтаахтар, биир даҕаны фигура ордон хаалыа суохтаах. Бу сорудах уустук буолар. Дьоппуоннар оонньуулара танграм диэн ааттаах сөп. Ону головоломка диэхпитин сөп, эбэтэр буоллаҕына пазл диэн эмиэ оҥоруохха сөп. Бу маннык бэлэм оонньуулар эмиэ баар буолаллар. Бу үксүн улахан дьон или бу ханна мустар мустан баран оонньуурга анаммыт маннык кыракый оонньуулар пазл. Холобура бу сүрэҕи кинилэр бу хас даҕаны фигураттан хомуйаннар сүрэҕи оҥоруохтаахтар. Онтон маннык оонньуу суох буоллаҕына кумаахы араас өҥнөөх кумаахалары таламмыт биһиги оҕолорго маннык танграммы кырыйаммыт эмиэ төбөлөрүн үлэлэтэн геометрия фигураларын ааттарын, признактарын билэ таарыйа эмиэ оонньотуохпутун сөп. Билигин оҕолорбутугар бу фигуралары биэрэбит. Еваҕа араҕас, Глебка халлаан күөҕэ. Эһиги задачаҕыт оҕолор сэттэ геометрия фигуратыттан барытыттан квадраты хомуйан таһаарыахтаах. Дьэрэ саҕалыыбыт. Ким бастакы оҥорбут, ол кыайар. Квадраты хомуйабыт. Квадрат түөрт өрүттээх, түөрт муннуктаах. Өрүттэрэ барыта тэҥнэр. Муннуктара көнөлөр, 90 градуска тэҥнэр. Фигурабыт квадрат буолан тахсыахтаах. Еваҕа туох эрэ атын кыраһыабай фигура таҕыста да? Глеб, көрдөр эрэ. Сорудахпыт чопчу, хайаан даҕаны квадраты оҥоруохтаахпыт. Итинник арааһынайдаан уураммыт көрөбүт, ол гынан баран квадрат признактарын төбөбүтүгэр тутан олоруохтаахпыт. Түөрт муннуктаах өрүттэрэ тэҥнэр, муннуктара көнөлөр. Маладьыастар. Сатаммата, Глеб өссө толкуйдаа. Еваҕа олохтоҕуна бу хараабыл да туох тахсан эрэ. Мам, это не так. Я пытаюсь сделать. Ордон хаалла да? Квадрат ордон хаалла. Ол аты квадрат ханан эрэ эрдэ киириэхтээх. Толкуйдаа эрэ ортотун диэки барыам наада быһалаах. Кытыытыгар ордор буоллаҕына. Ханан эрэ ортотугар уур, уоннааҕылар ол тула уур. Ева дьиэ таҕыста. Маладьыас ити курдук буолар. Муннукка барар быһалаҕын тикэйин. Аха, аха, ити көрдүн. Маладьыас, квадрат таҕыста да? Түөрт муннуктаах, бу өрүттэрэ тэҥнэр, да? Сэттэ фигура барыта киирбит тааҕыххара биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ бары бааллар диэн. Муннуктара көнөлөр, ол эбэтэр 90 градуска тэҥнэр. Глеб оҥордо маладьыас. Онтон Еваҕа хараабыл хатаммыт быһалаах уонна дьиэ да. Биһи кыра оҕолорбутугар холобура Оскуола саастаах иннинээҥҥи оҕолорго уһуйааҥҥа маннык арааһынай конструктордары үөрэтэбит, биэрэбит. Кинилэр буоллаҕына маннык фигуралартан арааһынай замоктары, дьиэлэри тутаннар оонньууллар. Онтон бу арыый улааппыт оҕолорго оскуолаҕа киирбиттэрин кэнниттэн геометрия фигураларын эттиктэрин кытары дьүөрэлээммит эмиэ оонньотуохпутун сөп. Ол курдук бу биһиги оҕолорбутун кытары арааһынай сабардамнаах эттиктэри килиэйдээн кумаахыттан оҥордубут. Бу маннык оҥорорбутугар биһиэхэ лиискэ аан бастаан бу фигура, бу эттик тэнитиллиитэ наада хапталга. Бу хаптаҕай фигура буолар. Холобура, бу сөмөлүөт курдук быһыылаах 6 квадраттан турар куб тэнитиллиитэ. Оҕолор маны буллаҕына хадааччы быһыытынан оҥороллор. Мин кинилэргэ холобура маннык диибин. Куб эркинэ холобура 5 сантиметрдаах кубу оҥорон тэнитиллиитэ маннык диэн моделин көрдөрөбүн. Кинилэр чертежный инструмены туһананнар угольнигы, транспортиры, линейканы, харандааһы туһананнар маннык үтүктэн оҥорон бараннар килейдиир сирдэри бу трапеция быһыытынан эмиэ хааллараллар уонна кырыйаннар, килейдээннэр маннык сабардамнаах эттиги ылаллар. Бу биһиги булаана маннык фигуралара оҥотторорбутугар кинилэр буллаҕына пространственнай воображениялара эмиэ сайдар уонна бу эттиктэр признактарын билэ үөрэнэллэр, харахтарыгар ойуулаан көрөллөр уонна илиилэринэн бэйэлэрэ оҥорбут, килэйдээбит буоланнар, кэлин хадааччы уоттуулларыгар бу өйдөбүллэр кинилэргэ тахсан кэлэр уонна хадааччыны оҥороллоругар ойуулаан көрөр дьоҕурдарын сайыннараннар туһаныахтарын сөп. Холобура, чэ, бу куб диэн фигура буоларбыт тоҕолор көрүнэрэ. Бу куб хас квадраттан турар эбитий? Маны бэйэтин тутаҥҥыт ааҕыаххытын сөп, эбэтэр тэнитиллиитигэр баар квадраттар ахсааннарын ааҕыаххытын сөп. Шесть. Шесть, алта да? Ааҕабыт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Онтон оройо диэн оҕолор көрүнэрэ бу үс кырыы силбэспит сирэ бу иннэ курдук там где остро. Сосчитай, сколько вершин. Оройо хас эбитий? Кубка биир. Ага, нуччалай этиххин сөп. Шесть. Ах, соох, алта буолбатах, өссө ах. Восемь. Восемь аҕыс, аҕыс оройдоох. Сара билигин этэбит Куб диэн хайдах фигура эбитий? Хайдах сабардамнаах эттик эбитий? Кини туохтан турарый? Алта, алта квадраттан, да? Из шести квадратов. И сколько у него вершин ты сосчитал? Сколько вершин? Оройо хаһай? Аҕыс. Оройдоох. Уонна хас кырыылааҕай? Сколько ребер таких? 12 ребер, да? Ага. Бу оҕолор ити курдук куб признактарын биллилэр. Онно кэлин садаачча суоттуулларыгар бу маны туһаныахтарын сөп. Холобура, бу куб уопсай эркинин иэнин эмиэ булан таһаарыахтарын сөп. Ол онно кинилэр бу 6 квадрат иэнин булан бараннар, барытын холбооннор бу сабардамнаах эттик кини иэнин эмиэ булуохтарын сөп. Ити курдук арааһынай харудахтары кинилэргэ биэрэммит, өйдөрүн сайыннарыахпытын сөп. Билигин буоллаҕына биһиги оҕолорбутугар бу тэнитиллиилэри талан ылан, кинилэр бэйэлэрэ эмиэ бу эттиги оҥорон таһааралларыгар көрдөһүөхпүт этэ. Холобура, ийэбэ маны талабын диэбитин да, пирамиданы? Вот она. Ол ону да. Ийэбэ октаэдр диэн фигураны талар эбит. Бу курдук фигураны оҥорон таһаарабын диир. Ол онно кини бу бэриллибит тэнитиллиини Манна хас үс муннугу көрөҕүтүй олор? Тэнитиллиигэ биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Аҕыс сөптөөх үс муннуктан турар фигураны оҥорон килиэйдээн таһаарыаҕа. Ева октаэдры талла. Глеб ханнык фигураны талаҕыный? Квадрат. Куб да? Квадраттан турар кубу оҥорор. Билигин оҕолор көрүнэрэ? Подожди-ка. Бу маны кырыйан кэбиһээххин дии, маны кытыытынан кырыйан. Көрдүн? Маны кырыйан ылабыт бу курдук. Онну кырыйаҕын. Онтон килэйдиэхпит. Маннык дьарык оҕолор тарбахтарын сайыннарар, имигэс оҥорор. Ону таһынан кинилэр бу оҥорон таһаарбыт оҥоһуктарын олус диэн сөбүлүүллэр уонна өйдөрүгэр өр кэмнэргэ тута сылдьар буоланнар кинилэргэ бу ордук иҥэмтиэ буолар диэххэ сөп. Холобура бу Ева кырыйан бүтэрдэ. Аны буоллаҕына бу кыһыл сурааһыннарынан бүк тутаҕын. Бу курдук ис өттүгэр бүк тутатылыыгын. Бу манна эмиэ кини тарбаҕа үлэлиир, сурааһынынан сөпкө бүк тутарга үөрэнэр уонна геометрия эттигин признактарын олуһун диэн үчүгэйдик билэр буолар. Глеб кырыйа олорор, эмиэ бүтэрэн эрэр. Сөптөөхтүк бүк тутабыт, аккуратно. У Евы сложный, оказывается. Вчера Ева. Клей, да. Я типа сложный выбрал. Да. А как? Материал мягкий, поэтому. Оҕолор маладьыастар, кинилэр тэнитиллииттэн кырыйаннар, килэйдээннэр бу курдук сабардамнаах геометрия эттиктэрин оҥорон таһаардылар. Өйдөрүгэр тута сылдьахтара дии саныыбын. Куб уонна октаэдр диэн ааттаахтарын эмиэ биллилэр. Маладьыастар. Геометрия биһи тулалар эйгэбитигэр, күннээҥи олохпутугар эмиэ баар. Холобура, бу иһиккэ хомуоска эмиэ биһиги геометрия эттиктэрин көрөбүт. Бу булаана цилиндрическай формалаах ыаҕайа буолар. Бу оҕолор булаана маннык үөрэппиттэрин кэнниттэн аҕаларын кытары эбэтэр ийэлэрин кытары бу курдук туоһунан оҥоһуктар оҥоруохтарын сөп. Онно бу оҥоро олороннор төрөппүт кинилэргэ эмиэ математическай термини этэн көмөлөһөн биэрин сөп. Оччотугар кинилэр булаана бу иһит-хомуос өйдөбүлүн, геометрия фигуратын, эттиктэрин дьүөрэлээннэр, өйдөрүгэр булаан понятийнай системалара оннук сөптөөхтүк бэйэлэригэр күннээҥи олохторугар туттуллар маллары кытары дьүөрэлэһэн ордук иҥэмтилээх, кинилэр өйдөрүгэр тута сылдьалларыгар көдьүүстээх буолар. Холобура, манна биһиги төгүрүмтэни, эргимтэни эмиэ көрөбүт. Бу курдук да бу фигураны кытары эмиэ дьүөрэлиэхпитин сөп. Уонна цилиндр кытары. Онтон булаана бу кыракый шкатулканы ылан көрөбүт. Бу кини квадраттартан турар уонна быһыытынан холобура куб курдук эмиэ диэхпитин сөп. Ол эбэтэр параллелепипедка эмиэ маарынныыр буолуон сөп. Бу маннык оҥоһуктары уолаттар аҕаларын кытары бу мас сыһыттан оҥороннор дьэрэкээн гына киэргэтэннэр эмиэ манна эмиэ бу төгүрүмтэ сылдьар уонна арааһынай сахалыы оһуордар эмиэ геометрическай фигура чаастара эмиэ буолуохтарын сөп. Онон бу аҕалар уолаттарыгар бу курдук оҥороннор, кинилэр өйдөрүн, илиилэрин, саҥаларын барытын тула өттүттэн сайыннарыахтарын эмиэ сөп дии Бу холобура эмиэ музыкальный инструмент буолар, губная гармошка, быһыыта параллелепипед курдук диэхпитин эмиэ сөп дии. Уолаттар бу курдук эмиэ аҕаларын кытары оҥороннор, балтыларыгар, ийэлэригэр, эдьиийдэригэр, балыстарыгар эмиэ бэлэхтээн үөрдүөхтэрин сөп. Онтон бу эмиэ цилиндрга маарыҥныыр эбитэ дуу, конуска эбитэ дуу. Мантан эмиэ булан арааһынай вариацияларын этэннэр, бу төгүрүмтэлэр эмиэ хайаҕастара буолаллар. Ити курдук эмиэ киэргэтэннэр, оҕолорун сайыннарыахтарын сөп аҕалар. Бу кырчах диэн ааттанар быһалар. Бу булаана төгүрүмтэттэн турар уонна көнө сурааһынтан. Хомус хаатын оҥоруохтарын сөп мастан. Эмиэ кыһан оҥороллорор кинилэр аан бастаан бу үс муннук курдук эмиэ харандааһынан маска сурааһынналар, ол кэнниттэн кыһаннар оҥорон таһаараллар сабардамнаах геометрия эттигин. Чороон оҥороллоругар эмиэ арааһынай фигуралар баалар. Бу эргийэр фигура цилиндр чааһа, конус чааһа уонна төгүрүмтэ эмиэ киирэ сылдьар. Үс атахтаах, маны барытын кинилэр маска кыһалларыгар аан бастаан уруһуйдууллар. Онно бу киэргэллэрэ эмиэ кыракый ломанай сурааһыннартан, арааһынай токур сурааһыннартан тураллар. Онон эмиэ геометрия фигуралара бааллар. Онтон ытыгы ылан көрөр буоллахпытына, бу хас биирдии ийэ күннэтэ дьиэтигэр туттар мала-хала буолар. Бу манна биһи көрөр бу курдук эргимтэ уонна бу тутааҕа көнө сурааһын эбэтэр аллараа диэки кэтириир буоллаҕына кини бу сферическай маннык эргийэр эттик эмиэ буолуон сөп, конус быһыылаах эмиэ диэхпитин сөп. Ити курдук биһиги күннээҥи олохпутугар уол оҕону иитэргэ, бу малы-халы оҥорорго геометрияны көмө гынан суоттаан таһааран, кээмэйдээн быһарбытыгар барытын дьүөрэлээн, илиибитин, атахпытын, саҥабытын, толкуйбутун сайыннаран оҕолорбутугар Бу инники экзамен да туттаралларыгар уонна олохторугар даҕаны олук уурабыт дии саныыбыт. Онтон бу кыыс оҕону ылан көрөр буоллахпытына, биһиги геометрияны мээнэ үөрэтэр эмиэ кыратык наһаа боростуой буолар. Ол иһин бу кыргыттары иитэрбитигэр биһиги чертежнай инструменнарбытыгар эбии бу курдук иистэнэргэ аналлаах арааһынай дьэрэкээн линейкалары ыламмыт. Бу барыта кээмэйдээх, хас биирдии кээмэйэ туохха эрэ туттуллар буолан, бу кыргыттары эмиэ маннык сайыннарыахпытын сөп. Ол эбэтэр бу арый улааппыт оҕолорго буолуо гынан баран, кыракый да кыргыттар аан бастаан кыра киэргэллэри оҥороннор, баттахха иилиллэр дьэрэкээн киэргэллэри оҥороннор уже төгүрүмтэни үөрэтэ таарыйа, оннук эмиэ күн эргииринэн маннык оҕуруону уураннар дьарыктаныахтарын сөп. Онтон бу арый улааппыт кыргыттарга биһиги чертежнай инструмеммытын кэҥэтэн иһэбит, бу курдук арааһынай линейкалары көрдөрөбүт, үөрэтэбит. Маннык эрэ буолбакка, маннык судургу линейка эбэтэр угольник эрэ буолбакка, биһиги инструмеммытын элбэтэбит. Уонна кыргыттарбытыгар буоллаҕына таҥас тигэллэригэр бу курдук эмиэ маарын көрдөрбүппүт курдук таҥас тэнитиллиитин көрдөрөбүт. Манна буоллаҕына кинилэр бэйэлэрин эбэтэр бу ийэлэрин дуу, балтыларын дуу кээмэйдэрин ыланнар, кумааҕыга формуланы туһананнар бу курдук основа выкройки оҥороннор арааһынай таҥастары плечевые изделия, поясные изделия диэн оҥорон таһаарыахтарын сөп. Онно кинилэр хайаан даҕаны геометрия фигураларын билиэхтээхтэр, кээмэйи оҥорор буолуохтаахтар уонна киһиэхэ сөптөөх буолан тахсарын курдук бу тэнитиллииттэн кинилэр сабардамнаах таҥас оҥороллоругар элбэҕи токкуйдууллар, суоттууллар, кумааҕыга түһэрэллэр, таҥаска уураннар эмиэ проектнай үлэ курдук бүтэһигэр түмүктэригэр таҥас, дьэрэкээн таҥас оҥоруохтарын сөп. Тулалыыр эйгэҕитигэр баар арааһынай бу геометрическай эттиктэри, фигуралары көрөҥҥүт, тобулан көрөҥҥүт оҕолоргутугар эмиэ көрдөрөн үөрэтэ сылдьыҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт уонна бу холобура күннээҥи туттар малларгытыгар ханнык геометрия фигура баарый, онтон бу аҕаны эбэтэр ийэни кытары өссө оҥорон таһаарар буоллаххытына ордук көдьүүстээх. Онон бу кыра эрдэхтэриттэн оҕолору бу искусствоҕа, илиинэн оҥорон таһаарарга, культураҕа, фольклорга да баар маллар-халлары оҥороҥҥут, эһиги барытын ситимнээҥҥит, күннээҥҥи олоххутугар уонна бу норуоккут культуратын баайын эмиэ туһанаҥҥыт оҕолоргутун сайыннара туруоххутун сөп. Математика экзамена булгуччулаах буоларын бары билэбит. Холобура, бу экзамеҥҥа оҕолорго 9 геометрия хадааччата киирэ сылдьар ол хорудахтарыгар ону хайаан даҕаны килэр суоттуохтаахтар. Хорудах уопсай ахсаана ОГЭ-ҕа 25, онтон тоҕуһа биһиги элбэх дьаһаныыбыт. Онон геометрия хадааччыларын биһиги оҕолор сөптөөхтүк суоттааннар баал ылалларын туһугар кыра эрдэхтэриттэн бэлэмниэхтээхпит дьаһаныыбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги кыра оҕо эрдэхтэн хайдах геометрия фигураларын уонна эттиктэрин кытары билсэллэрин оонньуу быһыытынан үөрэ-көтө ылыналларын биһи көрдөрдүбүт. Онтон булана бу кылаастан кылааска тахсан истэхтэрин аайы бу сорудахтара уустугуран иһиэхтээхтэр диэн биһиги эттибит. Холобура, бу көрөргүт курдук геометрия эттиктэрэ сыталлар. Бу маны оҕолор бэйэлэрэ оҥорбуттара. Холобура, бу түөрт муннуктаах пирамиданы оҥороллоругар биһиги бу олоҕор турар түөрт муннук кээмэйин эппиппит уонна пирамида үрдүгүн эмиэ эттибит. Бу арый улахан оҕолор суоттаах буоланнар, кинилэр формулалары туһананнар пирамида эркиннэрин бу усталарында ону уже суоттаан буланнар оҥорбуттара. Уонна пирамида сабардамын, иэнин эмиэ суоттуур кыахтаахтар. Пирамида диэн тугун билэллэр. Уонна бу көрөргүт курдук пирамида икки арааһа баар этэ. Холобура, үс муннуктаах пирамида, түөрт муннуктаах пирамида. Туох уратылаахтарын кинилэр маннык оҥорон көрдөхтөрүнэ, тутан-хабан көрдөхтөрүнэ ордук билэр буолаллар. Онон бу стереометрияттан ылыллыбыт геометрия эттиктэрэ кинилэр хадааччаҕа киирдэхтэринэ бу пирамида ханнык чаастан турарын билэр буоланнар, ол чаастары хайдах тылынан, термининэн бэлиэтииллэрин билэр буоланнар, текси кытары үлэлииллэригэр ыарырхаппаттар. Бу эркинэ, оройо, кырыыта, иэнэ диэн тыллары билэн олороннор, кинилэр признактары билэр буоллахтарына, бу кинилэр бу маннык бу признактары кытары сибээстээх, бу терминнэри кытары сибээстээх свойстволары, теоремалары, леммалары сөптөөхтүк талан ыланнар, геометрия хадааччытын хоттууларыгар түргэнник туһаналлар. Онтон буоллаҕына кыра эрдэхтэринэ оонньуу быһыытынан барбыт буоллаҕына бу үрдүкү кылаастарга онон биһиги хадаачча курдук оҕолорго хорудахтааммыт маннык фигуралары оҥоттороммут кинилэргэ улахан көдьүүһү оҥоробут. Өскөтүн эһиги кыра эрдэхтэриттэн, оҕолоргут кыра эрдэхтэриттэн оннук бэлэмнэниини ыыппатах эбит буоллаххытына, билигин даҕаны хойутаабатаххыт дии саныыбыт. Бу холбура ОГЭ-ны туттараары сылдьар оҕоҕутугар маннык тэнитиллиилэри оҥоттороҥҥут, хадааччы быһыытынан көрдөрөҥҥүт, бу экзамеҥҥа эбии матырыйаал курдук, эбии дьарык курдук эмиэ оҥоруоххутун сөп. Оччотугар кинилэр ол эрдэ үөрэппит геометрия уруоктарыгар үөрэппит свойстволарын, признактарын, теоремаларын өйдөрүгэр түргэнник ойуулааннар, бу өйдөрүгэр тутар дьоҕурдарын эмиэ сайыннараннар, илииннэн тутан хаба көрбүт буоллахтарына ылыналлара ордук. Уонна холобура ИГЕА-ҕа базовай уровеньҥа ылан көрдөхпүтүнэ 21 хорудахтан биэһэ геометрия хадааччытыгар эмиэ анана сылдьар. Онон маннык хорудахтары оҥорор улахан болҕомтону ылыахтаах диэн биһиги математика учууталлара көрөбүт. Онон төрөппүттэрбитигэр бу оҕолоргутун кыра эрдэхтэриттэн сайыннарыҥ, тулалыыр эйгэҕэ баар геометрия фигураларын көрө уонна бу признактарын ааттаталыы үөрэтиҥ, арый класстарын тахсан истэхтэрин аайы тиэрмин уонна признак эгэлгэтин кэҥэтэн иһиҥ. Оччотугар кинилэр тиэкси кытары үлэлииллэригэр ыарырҕатыахтара суоҕа дии саныыбыт.